Uingereza, ya wapvasa narindjiyo harimwa ila Fatiha, ngamdjo unisamihi, ye Fatiha ngiyo na ndrongoo ndraru, trois choses. Haina mndru ya Mungu djo hamba ze ndrongoo ndjo kauzamba pvasa, trois choses. Ze ndrongoo ndraru izo ngamwandzo mndru yazambe, tu vas répéter les trois choses, ndjo kumwambia no katsambe nambwa qadaul hawaij, qada haja, Mwenyezi Mungu arinike ze haja zahatru. Fundi, rahana djandja harimwa ye Fatiha, namnisamihi, ukatsamba ngaridjo utiya vocal pvanu, za timu nne ntsanu mbapvi, za dakika ntsashi, ili rishiliye wandru ikao wahundrana na kabuli zindji, tsina wahindzi tiye pia, sha naritsoishiliya mbapvi, be shwa mbili ndraru. Ngamdjo unisamihi eka mwishiya mndru hatsonipara le dzina lahangu, mtsidjo shanga mwambe hau madharau, hau djewiri, sha iyo nde furaha. Iyo nde furaha eshele. Mndru atsudjamba badi wo mdjewiri, ngutsoamba bo Djibril, Djibril la. Iyo nde furaha. Ngodjuwa wanadamu wakati mndru atsamba Djibril, Djibril, yo kapvatsi mushkili, yo nde le dzina, kapvatsi mushkili. Mndru djuwa kana furaha na pvala, hoda honi mndru para, bo mbaba Hadi, baba Hadija, sha ngodjuwa wakati mndru, bo Abu, Abudu, ani ngodjuwa ze ndrongoo izo mtsidjo shanga. Pvala wakati nde mndru mshe, mndru dja mpara, bo mama fula, mama fulani, sha wakati mndru tsodja hampara le dzina lahe, pvala itsoka pvala mndru ngu myengo, la, la, la. Pvala itsoka mndru ngu myengo, i wakati yani furaha mndru andza djibiwe mbapvi ne le dzina lahe mndru mmahe, au le dzina lahe mndru mshe hahe, mndru alipare mbapvi. Izo, ila nde furaha, mtsidjo shangaya mwishiya mndru pvanu, hadjonipara le dzina lahangu wilo, wilo, bo Djibril, Djibrilu. Tsipvode, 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 tsipvode. Yapvo ya utsi madharau, yapvo kadjadeya sha iyo nde furaha. Shele ba mkomori ya urenga na aibu, msha madharau tsao. Otsosubutu ambe Djibril, Djibril. Iyo kapvatsi mushkila ilo dzina, pvo mkadjandeya, iyo nde furaha, iyo nde raha. Watukufu, ili ridjo utowe Fatiha yahatru ya pvasa ambo qadail hawaiji. Ridjo utowe Fatiha yo apvasa, narishiliye mbapvi ze vocal ili rambe alhamdulillahi, haina mndru kudjamba alhamdulillahi, ika rishiliye ze vocal zinu, apvasa inu, wandru ikao waundjiya harumwa ze Fatiha za haja za kifami, ikao ngamdjo kauzendeleya, ngamdjo zifanya maudu dimanche ne lundi yaheze fami izo, baanda apvo ngaridjo uziya, ika riziya, yapvo dje tsena, yapvo ika riziya, yapvo mpaka iza dunga apvo mdjo mwambiyani, mi nde udjuwa izo ndjo kaufanya, ika risa ritimizi ze habari izo. Watukufu, apvasa inu ngaridjo uziya, bismillahir rahmanir rahim, ritowe ye Fatiha yahatru sontsi piya, ngamwandzo randzi rambe alhamdulillahi, haina mndru apvasa nambe alhamdulillahi, ya féliciter owananya, féliciter owanashe wahe, wadzadze wahe, wahe eri darasa wahundra na kabuli, au kati mwapvenu karangu djana, uhondra leo ze vocal zaniwaswili, ne ze message écrit zaniwaswili zaho wandru wandjia harumwa ye Fatiha ya kifami wahundrana na kabuli, yani subhanallah al-azim, ngo wendji ndo ndo ndo, bismillah, mashallah, la quwwata illa billah, Allahumma barik, tsena wendji, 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 ya mimi roho hangu ifurahi, idjibiwa, ika mathalani fami, 200 fami, au 300 fami, wantsaha Fatiha yahao ya fami, mndru hawatoleya Fatiha, huono ye 250 au 240, ze fami izo ngizo harumwa furaha zikubaliwa zila wakahandza. Yani, apvo mwanadamu lazima adjibiwa furaha ro. Ukapvo hufaidisha wandru wendji. Huka sababu, Mngu nde wanika, sha si nde sababu. Ye sababu ndasi. Nami niomba, wo nanyi mwamba we amina. Apvo lazima mndru adjibiwe, yawashukuriye Mungu, yawaféliciter, ngeri ndjiyo harumwa ye Fatiha yahatru sontsi piya. Raha radja ndjiya, narimide Mungu, riwaféliciter, riwadjule uzadeni, ze roho zatru ndjema, ili ngeri towe Fatiha yahatru sontsi piya, ukapvo sontsi piya ngasina funvu yapvo, zibarindi, uka mi nde uombe dua. Mbili, nyinyi nde mbosheleya we amina. Karitsudjuwa ye amina nde ipvi yapvo idjao kabuli. Ye nde amini wombao, ye nde anyi mwambao amina. Allahu aalam, Mungu nde udjuwa. Ayizo, apvo iyo félicitation yahatru sontsi piya. Uka Mungu haridjaliya uka sontsi piya sisi, ngasi harumwa wandru pvoko ngwafaidisha wanadamu. Ayizo, angaliya ika 200 familles, au 300 familles, iyo tsi nyangu, 200 familles, famille ndzima randzi, ilo daho la kamili. Malaho mararu, mane, matsanu, wahundrane na uzade na furaha. Lazima mwanadamu yashukuriye Mungu, yadjibiwe, yafurahi. Yapvo eka 20 personnes raha kwadja hundra zila wandzao. Sha wahundru kabuli zindru, sha zila wandzao raha, bo fumi raha ndja hundra zila nandzao. Sha iyo 20 personnes, na pvo 300 wahundru ze haja. Alhamdulillah, narishukuriye Mungu, baba mtso shukuriya, djondjeza mndru. Risha 400 personnes wahundru kabuli, 10 personnes wamba si bo fundi raha karidja hundra. Bali iridjo handza beshwa 5% ritso hundra. Au 10, fatuze karihundru karimwa 300, ye 250 ne 260 wahundru kabuli. Apvo yo kheri, yo shukra. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ayizo, narishiliye mbapvi ze vocal zahao, ili ridjo undja harumwa ye Fatiha yahatru sontsi piya, ramba alhamdulillah, narishiliye. Tsina wahindzi tiye piya uka ngizo zindji, zindji sha, narishukuriye Mungu ritso ishiliya mbapvi titi, ili ridjo undjiya. Ngaridjo waswili harumwa vocal, pvo kao mndru ngunivumbuo mimi le dzina mtsidjo shangaya, na ritsoishiliya mbapvi titi, bo watukufu. Mwanangu Aisha, alhamdulillah rabbil alamin, madzena muharangu na mlodza na mme wahe babu. Akati hatru kakana nyumba, alhamdulillah rabbil alamin, aringia na Fatiha famille pvale, Allah subhanahu wa ta'ala amdjaaliya para nyumba. Hata pvanu wadza para contrat na la clé zahe, wasenda, wasidéménager weekend ni wandredza wao. Apara na likoli yahe, alhamdulillah rabbil alamin. Na mwanangu Nasiri tsena raha apara likoli ya kwetsaha, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi, wa handani tsuwo, ili ritsudjo enda hule, mashallah, ngodjuo mdzadze ya za mwana ya mloza, ya nshiyo dahoni ye naye, yalo na mwaha yatsaha omba logement, yile mwana yahe ne mdrume wende yatsuka hihundra, alo na muda na muda. Mwishiye izo yahamba, wasaya kadjaka hundra mba likoli yabidi yende yasomeze ndrongo zahe kadjaka hundra. Andjari harimwa Fatiha ya hadja, entsu ya pvili, le deuxième jour. Ye deuxième jour, watsoparwa wahundre nyumbani kwa zila clé tsa ngwa préparé wende wa harimwa nyumba, wola pvahe aparwa hundre likoli, alhamdulillah. Yo nde mana pvoko ngarandzo ritowe Fatiha inu sontsi piya leo ka ngasina confiance ndjo ha Mungu, uka ngukubali ze dua, yapvo lazima rimshukuri, riombe pvatsu, riprofite leo riombe. Alhamdulillah, ngoshiyo tsuwo, mashallah, rine wasa tsena, même cinq, six. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Shukran lillahi, ngarishukuru ya Raumba, ngarishukuru yao kama ushinda limi na mwana hao. Alhamdulillah, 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 wala mdrume haredjei. Allahu Akbar. Hapvaha inu mulalo hundahoni, alhamdulillah rabbil alamin. Hapvaha inu ihundra mahendo. Ngubaliyo halereba, usiku wa djana hadjuha hari halipvwa, habale mapesa halere, hadjana. Raha redjendeleya na mwishiliye bo watukufu ye furaha izo za ndjiyo malahoni, alhamdulillah, ramba alhamdulillah, ramba alhamdulillah, raha radja towe Fatiha. Ngwishiye mdzadze maskini mdrume aka roho dahoni hendzahe, kadjakana haja naye, henda dungu wandru wandru adjiho. Ngwishiyo, kadjaka udjuwe ke mdrumshe haliye, kadjala, ze djawo wana, ye ngwawo dji mdrume ndza hadungu mdru mdru adjiho. Handja harimwa Fatiha ya fami, ngwishiyo mdrume haredjeyo dahoni, tsi ndo karedjeyi basi. Sha ngwishiyo djana, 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 habale mapesa yalipvwa no mshahara, première fois yaziona harimwa maesha yahe. Ye mdrume habale mshahara, hadja hamuhantsiza, mba tsanu, ndo mshahara wahangu, bo mdrumshe wahangu. Angaliya riwone zo ridjo ufanya, ye mdrumshe ngono madjabu. Ingami, hayi ngamono, wo inde mdrume wahangu. Yabalo mshahara yadja nuzise wo kerifanyeje, yeri, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi. Allahu Akbar. Izo lazima rihimidiye Mungu riwadjilo uzadeni ze furaha zinu wazihundro malahoni. Ramba alhamdulillahi, ze Fatiha za fami zahao, wo zadja kabuli, malaho amanda yaunga harimwa furaha, ili ngeritowe Fatiha yahatru. Tsi hale pvanu ngaridjo utowe Fatiha yahatru, haina mndru yakusudiye mdzadze wahe, mbaba wahe, wana, ze fami, riwatiye pvo harimwa Fatiha, ridjo kaitowa pvasa, sha ntsina udjuwa randise Fatiha, raha, redja ishiliya mbapvi wanu, ikao ndo wahundrana neze kabuli zahao, ikao ziritiya nvuu pvatru, ritowe Fatiha yahatru sontsi piya usiku wa leo, na ndaze rimwishiliye mbapvi, tsamba ntsina utiya video zindji shilo wakati utsudjo henda ukazi mshuko. Alhamdulillah, alhamdulillah, wala mdrume haredjei. Hapvaha inu mulalo hundahoni, alhamdulillah rabbil alamin. Hapvaha inu ihundra mahendo. Ngubaliyo halereba, usiku wa djana hadjuha hari halipvwa, habale mapesa halere, hadjana sanga fanya odje. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, shukran lillahi, shukran ya niuma. Amhushukuriye pvaho Mwenyezi Mungu ndo djo hulipva, mba kama tsitoshinda leleza woza hao. Nondini wameka marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji. Mwenyezi Mungu ndo ripvulana za sana, za saya kamu ngapvendze haswa pia. Hena tsuhundra Mwenyezi Mungu yamdjaaliye yahundre hena. Ulona ndrongo Mwenyezi Mungu amkubaliye dua bi idhnillahi karim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mwenyezi Mungu ndo ripvulana za sana, za saya tsena kamu ngapvendze. Ilo wakati utsudjo kamle, ripveze rendele pvanga ngasina wakati mshashi ndzo ritowe Fatiha, rimdjila huzadeni, na ramba alhamdulillahi, mdzadze hatru yapvo, ritiye wasa tsena, ngaridjo utiya memu wa tsanu, sita, ili rendele Fatiha hatru, kana ushinda riwatiye piya sha ndo tso shukuru ya Mungu, rihimide Mungu, ili ridjo utowe Fatiha hatru sontsi piya pvasa. Bismillah. Tsimaliza likoli djana, pvapvo deuxième année yangu, pvapvo tsibali tsena épreuve zangu. Awa mi tune tsishanga na résultat, watru wa kucorriger wanambia mba dossier zangu zistawi swafi, basi pvapvo marahaba mengi na zi Fatiha. Asina mwanamme tsuwo maskini, kadjaka uamini uka ngudjo hundra ye examen randzi sha handja harumwa ye Fatiha ya fami, haparwa ze natija zihundra hata ye maprofesseur pia washangaya, ngwashangayao ngwauzisao ezinu uzihundrudje, ye namna washinda wahundra ze résultat zinu, hamba iyo Fatiha natolewayo. Subhanallah. Yaani, hata yeye hashangaya ze résultat mbili hazihundra likoli, kapvatsi mndru yazihundra, yeye hashangaya, kadjaka na fikira uka ngudjo kaudja harandzi ndrongo za 20 au centième iho, sha hatsoparwa hambilwa ze résultat wahundra ngizo za maajabu. Hayizo hamba iyo Fatiha ya fami na ndjiya wo Mngu nde yadjane kabuli, alhamdulillah, yo kheri tsena. Watukufu, ili ritsidjo enda hule na rishiliye tsena. Allô, salam alaikum. Fundi Djibrilu, tsurongodza na wana na madamu waho, ifami yaho, pia tsirongodza. Alhamdulillah, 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 alhamdulillahi rabbil alamina, shukran lillahi min fadlillah. Tsumhimidia Mwenyezi Mungu, twamana wawe fundi Djibrilu, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, shukran lillahi min fadlillah. Tsuhimidia fundi Djibrilu. Moja na Mwezi Mungu ne fami yaho, Mwezi Mungu atsoihudumisha, ahudumishe, ahudjaanlie uhe ujuha wanya fundi Djibrilu. Wa moja ne lidarasa zi amina ze lidarasa. Wo, mashallah, ungapvo tsuwo tsena mwa mdjile uzadeni, ngedjumo tsohimidia na ushukuria ze kheri yazihundra ne ze baraka, alhamdulillah, ze kabuli, ngedjumo ushukuria na mdjile uzadeni pvahe yo baraka na kheri, Mwenyezi Mungu amnike za kheri, shele wakati ridjo hiri twe Fatiha pvasa. Warahmatullahi taala wabarakatuh, fundi. Rishile wasa tsena mbapvi. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi, shukran lillahi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mwezi Mungu na utukuze, atukuze ne famiyi ya Allah. Tsingia harimwa ifatiha ya zifamiyi, ya wabaraki zame zao, zisiabe zao, mtu mama valide. Mwanangu apara hazi, tapvanu kamwe atsano mwena shefu hazini. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya maesha dagoni hangu, yaka madziro twaambu mvurano na uwana kawakonikia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Apvasa nenda hazini tati shanzi jo paramba. Wana wanibisha shalani hentsi ya wali, wasi hadisi ya uzuri na wami, wasinijua mba mdema yao na wadza, wasijua mba nzola na mama na baba. Shukran lillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwezi Mungu ndatsohulipva ufundi ya Allah, Mwezi Mungu ndatsohulipvao. Ya Allah, ya Allah, mtukuze fundi watru numuhentsi maesha mengi na umuri ya Allah. Ya hurusomedze dini, na hurutolia zifatiha ndjema ya Allah, ya Allah. Ya Allah, makalima ya Allah hanyonela ni makalima yao, marongozi yao ya Allah. Ya Allah, mtukuze, mtukuze, umuhedze daraja ya Allah. Mdjaanlie ake mengoni na, ake jirani na Mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallam, ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah. Watukufu, ili ridjo wahiri towe Fatiha pvasa, watukufu. Ili ridjo utowe Fatiha pvasa, randzo ritowe ya qada il hawaiji sontsi pia, karina wahiri shile zivokali pia za huwandru wa undana za kabuli zo rairewa djana uhondra leo. Ramba naritso waswili, apvasa sa rishiliya ntsanu, naritso ishiliya mbili tsena, 6, 7, ili ridjo hendelea bo watukufu. Allô, salam alaikum. Fundi Djibrilu, tsurongodza, tsurongodza na wana na. Ayo, sa rishiliya iyo, ngarendelea ndro adji mbapvi tsena, narendelee ndro adji watukufu, sa rishiliya iyo, mdjo nisamihi. Narendeleye rishiliye ndro adji, mdjo nisamihi. Tsurongodza. Mzazi furahi fete mwana ule akokodza, mazabani, ahayira shutula kwa, alhamdulillah, shukran, alhamdulillah, alhamdu, tsihimidia, mwisa tsihimidia, mwisa tsihimidia, mwisa tsihimidia. Mwana ule akokodza, Mwenyezi Mungu amutumene ashinda asulakuwa na uzuri, ashinda asula mwana shitru, kakushindula mwana shitru, nda, mwana shitru, alhamdulillah. Pvandizi hairi Mwenyezi Mungu azipviliha. Inshallah taala rabbil alamin. Mungu atsoridjaanlia hairi, ya rabbil alamin. Mungu atsoridjaanlia ukena maesha mengi, ushinde usaidie pvapvo na pvapvo, ya rabbil alamin. Umoja na Watukufu, ili wakati utsudjwenda mwindji kana ushinda rutsoishiliya ze vocal piya, sha ndo tsoka, kamwisha wakati nyangu mndru alona mwana mbilwa kana udjuwa rongowe tsena, ya madoktori masalani wamba kana urongowa, kana uparo rongowa, madoktori amba basi, yapvo namdjidiwaze, handjari mwe Fatiha, e mwana, uhandza hahe Rabbal Alamina, handiso rongowa. Subhanallah, ngodjo wakati nyangu mndru yambilwa kapvana mwana ho basi, kana urongowa, ya Rabbi, ya Rabbi, kana udjuwa lemba hindru, kana udjuwa rongowe, wenge harumwa hali. Yandjari mwe Fatiha ntsu ya pvili yambilwe mwana c'est bon ngurongowa, alhamdulillah, normal. Ya Latif, ya Latif. Mnyezi Mungu nde utsina zimshinda. Watukufu, ili ridjo undjari mwe Fatiha hadja, ngaridjo handisa pvasa, narishiliye mbapvi mbili basi, naritoshela mbili basi, ba ngizo zindji karina ushinda. Djibril. Assalamu alaikum, Djibril. Ngamna furaha na raha, ngamdjiviwa, ngamdjiviwa, ngamdjiviwa. Ngamdjiviwa, rudi sana ngamhidimiwa, rudi ngamhidimiwa Mungu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ngamdjo nifereshe, urudi nifereshe, beti mira. Alhamdulillah, sidungu ze duwa, hena lera, hena wakati, ngamtsobusha alhamdu. Msheze amina, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu andjila tsimira wangu. Alhamdulillah, Rabbil Alamina. Tsimira, wa Djibril tsimira, ngamufereshe, wasa tsikana problème. Ani ndjaka, ani ntsudjanu habi, ndjaka na tsikatsi ndini swafa ba ntsino mira, tsikana tama ba mdjo mira kwa. Asa tsifanya opération, opération ili wadja, ndjaka na ndina ba, ntsikana duta ba mdjo mira, ntsino mira. Henu suku teste, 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 teste. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, ngamufereshewa, nifereshewa, nifereshewa, rudi nifereshewa, beti djiviwa, rudi tsidjiviwa. Ngamdjo no, wanadamu wadjiviwe, ana ndjiviwe ne roho. Unifereshe beti mira, alhamdulillah, Rabbil Alamin, ze duwa zikiri, alhamdulillah, Rabbil Alamin, hene mndru utsaho ba Mwenyezi Mungu nambe, hene utsaho ba hene Mwenyezi Mungu nambe, hene mndru atambiya wa sufura ba tsa mwana, Mwenyezi Mungu nambe ya Allah. Mwenyezi Mungu nambe ngamdjo nifereshe, urudi nifereshe, urudi nifereshe ye. Ah, alhamdulillah, Rabbil Alamin. Zini mabo Mungu, zurudi zini mabo Mungu. Eh, c'est très chaud là, c'est très chaud. Alhamdulillah, mwanamshe tsuwo hafanya opération ngodjo hatoleza mbani ntsudjuwa ndazipvi hambilwa. Kadjakana twama uka ngudjo kauzaya ze opération yafanyiliwa zo mushkila mdziro. Uka kana uzaya, ngodjuwe kama doktori wambiya mndru ka basi kuna uzaya. Ngodjo kabwe ndrongo ketsi nyangu. Sha, alhamdulillah, kadjakana twama tsena uka ngudjo paro zaya. Sha utsina zimshinda wo ngamwishiyao. Ye furaha yalo nayo, Mwenyezi Mungu hamnika. Apvasa inu rizamba ngena ye grossesse. Handjari mwe Fatiha ya fami, o wakati rizamba unu hasa, ye mba, ye gonfle. Wakati rizamba unu, hende hambilwa husa ngawe enceinte. Mwisha ye furaha, bo Djibril, bo Djibril, oh, oh, uzade, uzade, rimdjilo uzade, namumdjilo uzadeni. Raye remruma hahe re fami, rimdjilani uzadeni, hauka Mwenyezi Mungu katsina zimshindao. Doktori ye hamba zindji, o wanadamu wo hamba zindji, sha Mwenyezi Mungu nde ufanya. Watukufu, ili rindjiye oharimwa ye Fatiha yahatru ridjo kahitowa pvasa, mdjo unisamihi rishiliye vocal mbili, beshwa mbili basi, ili rindjiye. Même ngizo zindji, wandru ngo wendji hakuu, karina ushinda riwate piya ngo wendji, alhamdulillah, ze fami zilo harimwa furaha na raha. Mwenyezi Mungu awanike ze kabuli, ngudjo rinika pvatsu sontsi piya, na rishiliye beshwa ndzima mbili, ili ritowe Fatiha yahatru, yambwao Qadha il-Hawaij. Mwenyezi Mungu arinike za kheri, na mtsude wa féliciter mwadjilo uzadeni, bismillah. Marahaba, ustadhi wahatru mtukufu. Mwenyezi Mungu ngudjo hutukuza. Yahutukuze, yarudi yahutukuze, yarudi yahutukuze, yarudi yahutukuze, hata kado mfukare. Yahuheze daraja. Haini uhuremo, uhuremo bure, hauka heni wakati wandru wadjuha, wahuremao, Mwenyezi Mungu yatsorudi yahuheza daraja ya saya. Ngodjo kana mo, insha Allah, maha djana, na djana, na djana, rike na mo, rioneze ndjema za ho wana wanu, insha Allahu Taala, rike na mo, rifanye zifanyiwao ndjema, insha Allahu, harumwa e dunia ne Komori yahatru, insha Allahu, erdarasa na yenshi erdarasa. Ah, watsatse tsawo ze furaha, ngamwisha ze furaha zilo malahoni, ze kabuli wazihundra rangu djana uhondra leo. Ye malaho yahawo wadjuha wahundrana na kabuli zindji zadjo malahoni, furaha na raha ziwayeneya. Alhamdulillahi, rimshukuriya Mungu, na ritiye mbapvi tsena, ili ridjo undjia harimwa ye Fatiha yahatru apvasa, hauka risa ritiya bese za timu nane, untsudjuwa nwefu iho dia shele, wakati ngo mshashi. Sha lazima rimuhimidiye Mungu, rimshukuriye, nge ritowe Fatiha yahatru. Na mdru trende haimida Mungu, ushukura Mungu, yezo yaunika, nge hurudi humombo tsena. Watukufu, narishile mbapvi ndzima tsena. Alhamdulillah. Mwana uwo kaparo niranga mba tasi nambia ngamba pvale waye ana mshahara renge mwendziwa wo. Ndrongo zo Mwezi Mngu azibuwa kamwe heka teyo halilo. Na umwana mtru mama ule, anakwambia yemba asi ndrongo dzanayi. Mwana mtru mama ule, asala ntsi na wami. Amulagwa na wami, asilagwa na wami uri malaika. Mashallah, takbir. Asalante, ntsudjamba masalante au salance. Ndjele wandrole kalima nde mwishiyao. E mwana yahe ye mdzima, kadjakana haja naye, handjia harumwa e Fatiha, e mwana hafili hana mdzadze apvasa, ze ndrongo pia. E wa pvili, hakana mwana mshe ikao, kadjaka urongoza mdzadze hahe ndro, hakahumtabisha na djau na umfanyizo yandzao n'importe quoi. Ngoshiyo amba kana, apvo yandjia harumwa e Fatiha haja, e mwana harende hatsidji asalante. Asimrongoza mmahe, mauri malaika, mauri malaika. Allah, Allah. Félicitations, mama. Yaani ule mwana hahe arambia fundi, mwanangu kasinivulikia, kasini ntrongoza ma. Basi harambio ka e mwana mshe wa pvasa bo fundi, asimrongoza mmahe, mauri malaika. Mauri malaika. Yaani, tsidji asalante au asalante. Nde mdjuwa we namna ya hamba le kalima, ntsudjuwa amba mauri salante au salance, asimrongoza mauri malaika. Narishini. Alhamdulillah. Mwana wo kaparo nira ngamba tasi nambia ngamba pvale waye ana mshahara arengeledziwa wo. Mwishiya ye mdzima hakaufanya hazi yekana haja na mdzadze hahe yamsaidie mba hindru, uka bo mdzadze renge 100 euros yinu, bo mdzadze renge 200 euros yinu, sha we mwana mme uwo, de haza hahe hafili henizo, she mdzadze haja haono kakera ndjia harumwa ze Fatiha za haja, Mngu alekezo wana, hondjia harumwa e Fatiha, haishe mwana mpara mba, omshahara tsungo djao, tulia bo mdzadze, tsama mdjo omshahara, e wa pvili, kadjaka umwishilia hata dungu ndrongo zahe, apvasa yinu mwana mshahara djo da honinge asalante, tsidji asalante, mauri malaika asimrongoza mmahe. Fundi towe Fatiha, badi bana mwandzo ntowe Fatiha, sha lazima rishukuriye Mngu randzi. Kuritole Fatiha ya haja bo fundi wakati ngo hisao, ashi, badi bana shukura inu, inu nedjoka utsongeza tsena Mngu yarinike. Yewa, Mwenyezi Mungu hamba, "ولئن شكرتم لأزيدنكم." Eka mnishukuria, amdjo mwendjezezani. Badi bana ze shukura zimnizamba winu, mratso fikiri ka pvanu wakati ngwendao, bo fa wakati ngwendao, ngwendao, ngwendao. Pvanu yeze shukura zinu, zinu ndeze sababu ili ridje rinikwa pvatru. Pvani zinu litiya pvani, apvaredja towe Fatiha ya hatru, inu mengoni mweze sababu, inu nde sababu ya mwando. دوام النعم بالشكر. Kamndu mshukuriyo ndapvo, Mngu akoruda unika. Watukufu, haizo yarishiliye, e makalima ndro bandjo haina ele wandro nyi mdjuwao tsidji amba, mwana hahe asalante, tsidji asalante, asimrongoza mauri malaika. Alhamdulillah. Mwana wo kaparo nira ngamba tasi nambia ngamba pvale waye ana mshahara arengeledziwa wo. Ndrongo zo Mwezi Mngu azibuwa kamwe heka teyo halilo. Na umwana mtru mama ule, anakwambia yemba asi ndrongo dzanayi. Mwana mtru mama ule, asala ntsi na wami. Amulagwa na wami, asilagwa na wami uri malaika. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mwezi Mungu atsodjaaliya, na wawo ikao mba raha wawo wana, kawarengelea. Mwezi Mungu awarengeleze, bi idhinillahi. Mwezi Mungu atsodjaaliya, na wawo ikao mba ni raha kawadjibulwa. Mwezi Mungu atsowadjibu kamwe wapvendze ya upvendza yaho. Ya Allah, usumia leo Allah. Ni siku shibitsi na mwana mtiti pvani asimtambisha. Nambe tsidji urengeledza tafu mtini telefoni fete fete. Be mwana simtambisha ntsi ya fidjo. Be uwambie erdarasa mbane, tsipvosha marahaba, tsipvosha marahaba, zi amina zao, wontsi pia, hawana, hawadzade, habako, hamdjuhu, hashilembwe, hamwanazaza, walio harimwa erdarasa, ikao mbane ndo wakopvoshelea zi amina za ifatiha ya fami. Wambie mbane, tsiwahimidia, tsiwashukuria, tsimhumidia Allah, tsiwahimidia na wenye urongoa zi amina, wamenye na zi wakati zao, na zintsinzi zao, haukentsi vavo, haurombelea Mwezi Mungu dewasi, Mwezi Mungu atsowabarikisha, hawontsi yao, na kakula harumwa, alo harumwa udzito, harumwa erdarasa, Mwezi Mungu atsomtolea udzito, bi idhinillahi, atsi harumwa neema, hasontsi pia wasi wantru wa erdarasa. Wamine. Watukufu, namdjo urisamihi karina ushinda ritsozitiya pia, ngaridjo andza ritowe fatiha pvasa, sha rikandza rishukuriye Mungu, owandru wanu pia ngo wendji. Rishukuriye Mwenyezi Mungu, yarinike za kheri, yarinike za baraka, yarinike maesha mema. Lazima bo watukufu wa kheri. Alhamdulillah. Lazima rishukuriye Mungu, rimshukuriye, ridjo utowe Fatiha hatru sontsi pia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfundi. Tsika hudjuliza ukaya Mwenyezi Mungu adjaaliya ze dua riombao zikabuli ngazidjao. Mdrume hangu na hali yoka haka utabiha ne dossier za préfecture.